Wawazifumu lero ndabwera ndi nkhani yake yokhuzana ndi mtsikana amene anazipha yekha ndi pig. Mtsikana ameneyu zina lake ndi Jacqueline amachokera ku Kenya. Mtsikanayu amachokera mu dera lotchedwa Kitui koma amagwira ntchito ku Kitengela. Ndakugwira ntchito kumalo kuja adakumana ndi mnyamata amene amatchedwa Manowa ndi mnyamata amene ankagwira ntchito kwa Mr. Mwangi, anali gateman. Ndiye unapezeka zoti anthuwa chibwenzi chidayambika chifukwa chakuti Manowanso ankachokera ku Kitui. Ndiye zinali ngati anthu ochokera kumodzi mwakumana kumalo achilendo. Zotsatira zake ubwezi wawo udali wamphamvu ndithu, amakumana kawirikawiri. Tsiku lina ku nyumba kumene ankagwira ntchito Jacqueline kudasowa chaja. Kutasowa chaja chonchija abwana ake adapanga chiganizo chomuthamangitsa. Ndiye Jacqueline adasowa kokhala, anamwimbira foni Manowa. Abwana anga andithamangitsa. Manowa anamuwuza kuti usavutike, ungathe kubwera kuno. Nkuli mu nthawi imeneyi abwana ake amangi kunalibeko ku nyumbako, adali ali ku America. Komanso ana awo onse abwanawa amakhala ku America. Ndiye ku nyumbako amakhalako ndi Manowa ntchito yake idali ya gateman komanso garden boy. Amathirira malowa izi ndi izi zinali ntchito zake, kuchapa magalimoto zinali ntchito zake. Zotsatira zake Manowa adamuwuza Jacqueline, bwera uzizakhala ndine. Jacqueline anafika ku boys quarter kumene amakhala Manowa. Adambokhala china chilichonse chinali bwino. Ndiye amakhala ye. Ndiye kawirikawiri Jacqueline amakonda kukhumudwa kaya Manowa akudya chakudya ndi akamatafuna phokoso limene machoka mkamwa mwa Manowa. Jacqueline amakhumudwa, sudya bwino izi ndizi. Zotsatira zake amapezeka zoti anthu aja amamenyana. Jacqueline amathamangira pa mpeni kumamuwuza Manowa, ndikubaya izi ndizi. Amapanga zinthu ngati ndi Tom and Jerry. Mwina Manowa akamagona mkonono, Jacqueline amadandaula, uliza mkonono izi ndizi, mpaka na amafika pomenyana. China chilichonse chimathera ndewu. Kaya mwina Manowa akumuyang'ana Jacqueline, kundiyang'ana choncho bwanji, china chilichonse chimathera ndewu. Koma Manowa ankangopirira kuti mwina mkazi azasintha, Ndiye tsiku lina bwana wake anatumiza ndalama yake inali 230k shillings. Adatumizira Manowa kuzera pa Sendwave. Ndiye message itafika mu foni mwa Manowa muja. Nkuti nthawi imeneyi Manowa amachapa magalimoto. Nyumbamo munali Jacqueline, message ija adayiona sanazitengere adangozisiya. Mpaka na Manowa adamaliza kuchapa magalimoto kuja, anabwera adaona mfoni mwake muli notification ya ndalama. Kutsegula foni anapeza message ku WhatsApp kwake yonena kuti ndakutumiza ndalama imeneyo upangire maintenance denga, kaya mipando yophwanyika ija uyikhozese, china chilichonse komanso nyumbayo uyipente. Manowa analosangalala pozindikira kuti bwana wake wantumiza ndalama ndipo ndalamayo ndi ambiri, inanso esalapo ina agwisa ntchito. Anakagula mowa anamwa posangalala za ndalama zija. Zotsatira zake usiku adapanga chiganizo chosintha password foni yake. Atasintha password ija anasinthanso patani. Ndiye mmawa kutacha Jacqueline ankesera kuyika password pa foni paja. Zotsatira zake password ya foni ija sinagwire, even Sendwave account sanathe kupanga login chifukwa choti foni ija patani adasintha. Kenako Jacqueline anapsa mtima, ndikuti weso mandikhulupirira, anamba kumfunsa Manowa, umona ngati ndiba ndalamazi. Kenako Manowa adamuwuza Jacqueline, sikuti sindimakukhulupirira koma ndinangopanga chiganizo chosintha. Kenako Jacqueline anadekha komabe zimampwereka mu mtima. Telefoni ija Manowa adayesera kutsegula koma simatheka. Ndiye mpoti Jacqueline ankayika mapassword kwambiri, ndiye zinapezeka zoti foni ija inablokedwa. Adapanga chiganizo chokachosesa password ija kukapangisa reset foni ija. Ndiye akupita anankhomera pa gate Jacqueline, kunkhomera nkati muja ndikutenga ID ya Jacqueline ndikumapita kukakhozesa foni ija. Ndiye akukhozesa foni ija adalandira foni yochoka kwa Jacqueline. Jacqueline anafunsa Manowa, uli kutiko? Manowa adanena kuti ndilipo khozesa foni, ndikhozesa foni ija. Jacqueline anamuwuza Manowa, bwera ku nyumba kuno msanga, apo ayi ndiphwanya china chilichonse kuno. Watenga ID ya ine, ufuna pangena chani? Wandikhomeranso nyumba muno, sindingathe kutuluka panja, chochitika ndi chani? Ndiye kuti sumandikhulupirira, anayankhula zambirimbiri kuti ubwere mwachangu, apo ayi ndiphwanya china chilichonse kumpanda kuno. Zotsatira zake Manowa adambothamanga ngati munthu wamisala. Atafika ku nyumba kuja, Jacqueline chongomuona Manowa anampasa mbama Manowa. Zotsatira zake Manowa ankesera kupherera izi ndizi. Jacqueline anamba kummenya Manowa kwambiri. Jacqueline anathamanga adapita ku kitchen, adakatenga mpeni, ankaponya mpeni uja
kufuna kumbaya Manowa, koma Manowa ankaudoja mpaka na anafika pogwira, koma anagwira mpeni uja kunsonga kumene kuli kwakutwa. Zotsatira zake mpeni uja udamucheka koma anakwanisabe kulenga mpeni uja. Atatenga mpeni uja, Jacqueline sanasiriya pomwepo, anatenga chipigi chijamba kumbira pasi ichi. Anatenga chimenechi anamba kuchiponya kufuna kumbaya nacho Manowa. Manowa anaona kuti izi za serious, mkazi yu angate kundipa, ankachidoja abe izi ndizi umachigwira zindizi. Ndiye mwatsoka Jacqueline anachifunga molakwika, chinthu chija chinapanga stuck kudenga ndipo chinammenya pamutu. Chitammenya pamutu chinambola. Kenako Jacqueline anagwa pasi. Manowa adaswa zochita magazi akungotuluka. Ataona kuti apa pazavuta kwambiri, anayimbira apolisi. Apolisi anabwera anampeza Jacqueline ali yata. Apolisi anamba kumfunsa mafunso. Manowa adalongosola mmene zinakhala mwakuli. Apolisi aja anamvomereza, okay yabwino iwenso namuphe mkazi, komabe tikaona pa koti mmene akapangire. Atafika ku koti adamupasa zaka 4. Panopa Manowa wamaliza zaka zake ndipo atuluka. Adamangidwa ali nzaka 24. Panopa atuluka ndi munthu wankulu ndithu. Ndenda bwana nkhani imeneyi ndi cholinga chakuti mulengerepo phunziro. Akuluakulu ndi makamba nthawi zonse, zinthu zing'ono zimene zochitika ndi zimene zimabala zazikulu. Manowa adamuona mkazi uja poyamba kuti mkaziyo satha udekha, mkazi ndi chigawenga, koma anakanika kumupewa poganiza kuti mwina mkaziyo azasintha. Zotsatira zake mkazi uja anampangisa yeyu kupita ku ndende. Anakapita ku ndendeko moyo wake wonse, koma chifukwa chakuti nkhaniyi adayimvetsetsa bwinobwino majajiwo, mpaka anampasa zaka 4. Chisanzo pala azimayi ena ake, azimuna anu amakhalira kukumenyani momangokhala azasintha. Akuluakulu palibe kusintha, wachake ndi wachake basi. Ngati mamuna akumenyani ndi bwino mupange chiganizo asanakupheni. Ngati mkazi akuvutitsani muli pa chibwenzi mukusowa mtendere, si bwino kumukwatira. Mutayeni chifukwa mukamukwatira zifika pa wesi kumapewa zinthu mu nthawi imene zidakaliza zing'ono zisadafike poyipa, chifukwa chakuti zikafika poyipa zimavutanso kuzipewa kwake. Akuluakulu khalani osamala mu china chilichonse chimene mukupanga. Mukaona red flag ndi bwino mupange avoid.